tuguchaka monae wigatwakurire muno turae na byose bikoreke unurarere buya no mwari bwirituko etali ali mukiruguro kana kare twasabina kwegenemia Kristo yoro mugurito. Amen. Sante sana. Karibu sana uno mwanchi muligeli no motegererie masemo ilesi ni tuaigira tukaigira mangana maya sana Elder Otuori. Yes. Wana mangana maya iguru yobo itongo. Na mangana ayo anda kenaro oroyo mo bwebire ngitwa kwanete. Flashing back wiki ait. Wiki elia tu anyarata kwa watu kulire ngana kitura anyare kwa watu komesa buna usito kubara imeyomo sunde. Yes. Kero ko nyara kwa watu kubara imeyomo sunde kelinga intitue kabanyene ndoko nyara kubara atire kero tura mugari ni Kristo na baga tu nebo bono tu nyara kwa watu kulire that light. So igon Kristo ko nyara kwa baga utwara anyara kwa baga kole mire mugati yeito ekara kole mire me yagati yeito tu nyara kwa watu komeseri abande obuyo boiga anyarira kabaga gutorokerere ayina ruto anyarita kabato kuligereria mano ase wikeria nga egera tunyara kabato ko bara lasima tunyara kabato kwala nyasaye anyara kabaga kuwak imiyeito ndo allow saitani ekera saitani ndo yubwe gesul nyasaye no yubo bobara ngonyorore kende erezine no yabetinga no yatebetinga ubura buo bokera bugocha asigisunta kiri urabukera kuwa kiroro umuntu ora asigisunta kiri na akorora ngororirwe egero tama ngubura buobo ugamoire message gete ngasule intungire kiroro ngubura buobo ugatwegerete reseni agatoinyuri buyanga igone taba twanyoreri inga neriga tubare ucyase bari baramusunta ngabweturu bura buobo na barumba banyore rinde babugwati. In other words, so we can also get can negotiate as our we become living sacrifice. Baso no mwanchi muligeli kertoko barano motegereri na tu anyolete bono ngo tuirere masemo igoro yoko manyanga nga into citizens biyo itunga yere ubuyera bitunga ibole Elder Otuori buyamono Geoffrey asing enjoy ayo wiki ya bono ni go kind of tuji gukora kurwa sense mo ya Philippians ko saba Philippi ekera lesson yego to iranga uniting heaven and earth in Christ through in Philippians and Colossians. So we have been concentrating so much on Philippians bono which motu ntujuko sawa saba Colossae na ekera to nyara kwa to cha kabona iga wasito gukora se lesson yeye ngo to irere actually asama ngana ko nyara kwa kubwati inga wese koligereria se bicheyo we can start from there mbara gubabere na bakanyara bago gete kapisa na ande ba focus it somewhere na wago te anga mhaene gaiga na tororo tari atu wena ta kobera obo biara gweito go kalate e bole go chigorari we can deduce that kurwa se a topic yeyu na ande to maya konyara ka batu konyuri now from the key text e konyara ka bago tenga hey I think you can lead there. Be anxious for nothing but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your request be known to God. Yes, so much Geoffrey. Igitabu ni gyaba Philippians akirosoma inye uruchiriruaye isokosoma bitano na kemo. The Bible says was Bibilia nigirukwa na mangana akubwatu mwanchumuli no motegereri. Asige fugo gya gatana limo Bibilia goteba timwe chandira ingana lilionsi kulende asikira lingana asugusaba na ogosorora amo no kwiraniria ngambu yamono. Ukurigie kwino kumanyekane asinya sai. Ukurigie kwino kumanyekane asinya sai. So ase wikeye nelinga Paulo na bagonyara kabaga gutukolera gusiga gukora inga ekere ubumane mbaro bugonyara kabaga gocha. Abuna wa Kristo to bwana to gonyara kabaga komenya lituko asiri tuko na Paulo gana akonyara kabaga to focus bono taikuru eseye lakini ago to tevinga ekera to komenya sense tigatomenya to focus tingo menye bwaito ni gobore igoro akegera guno the reality chire ekegera kuna Kristo gwe komenyana anyalta kabaga kubeka enkelinga obugima bwaito ekera to ra sense ye etubwana to komenya obugima bogo focus obugima boli bogo boli Kristo to inyolinga timo ichana asichingoro jeno kwa ndande ko baroseria ase na de gonda baroseli nkoleki ni ngirane and that is where our focus is ngagaria sto kunyara kabato gosoa bono nigo to kunyara kabato kuligereria asubuge matura so tutabwati issues jinde chance so no egendo ngelinga attitude ya ita sense na kunyara kabage gotobeka
values cheito nga kichiko who are we loyal egera tunyara ko bato ko robu go wita so ko rek bo ko gendra buna aba to kunyara ko bato ko buati ya Kristo nigo to kunyara ko ba to ko inyoliguga o semeli weito ngo nyara ko ba ko ba ase bintu bien seye ekiagera ase seye gani go biko nyara ko ba bigo sira past asense yega nigo biko nyara ko ba ebiko era asense yega chiga government nigo chiko nyara ko ba chigo correct Chigo era. ko ba patron lakini heavenly government nigo nyara ko ba correct nigo tenna it won't disappoint us tego nyara ko ba go to Syria in any way ekiagera kurugago bono privileges nyinge echire aria igoro lakini go ikorro it's not negento kere raisiga enkelinga na kike kifungo geo to nyolinga be anxious for nothing but in everything by prayer wetra so saba and supplication na kumuira ni na nyasaye nga mbuya mono ekiagara amabori ito gosamagane ito anyara kabaga komanyikana gochase ase nyasaye lakini bono ntobwate issues chikunyara kabaji ko wrong kelinga asubugima bwoigoro ntonyo bwate privileges nyingi entangani omolemba gokoletaki igoror enta ya kabire ogosemeria gokoletaki koror ya gatato ngelinga obugima bwakanda kanda bo na boror and this is what everybody is longing for kero yo mona bakoletaki na baganeti na responsibility njiroro chibuena to kabachiko entangani pastor elinga tunyara ko batoko menya abuna abantu bari abegeni asense yiga tutware echimbu abuna echa Kristo na boigo tunyara ko batugutwara that trust in Christ by so doing igo bono liori tu asetire pace yo komenya obugima boria boigo so among other things to kunyara ko batokorigereria as a lesson yiga inkelinga ntobe role models egera tu abe role models kurugagwo na nendo nyara ko batokorigereria we need to stand fast in the Lord egera tu nyara ko batogutena bokongwa senyasa na nyare ko bagago to gago tworokereria asenjere kabire yo buna to kunyara ko to ko gendigo then we will look at the keys to contentment go say ebungo via contentment then we look at how we can always rejoice in the Lord always and we will look at the things when we think about these things so boy kiranu to kunyara ko to koligereria as a lesson pada so bwenge narayo to koligeria selesni yarero inkelinga obiare bweto taria bwesega nigoro obole na karibu motegereri no yotugiretia senga keye egera tunyara ka watu kwegera asobwa Pastor Walt mbuya ngie kabono kia gotote bianga our heavenly citizens banga obiare bweto egenda go to prepare psychologically to mankelinga enseye tuli liseito it's not our home iga taliseito iga nasi togendere tokobera tuganyirite ngakutoja kuyua tuiruseito konga na kie komurikia ta to prepare psychologically to manya ngase tuli iga tali oro toja kobera matukonsi that's why kero to asome kibunge kigo toigorera ya tainga ntimo awa ositimo ichana kulinda asekiregento wetera asugusaba na kuirana lingambu yamono tigo koligi koina okaragi kumanya somonene igo ngakere bibire gatanga timo baisa kobwa igo ne minute nge mechano re goregi nero that's why the thing ndo anxious about anything kulende ado devinga liva go kobwa ira kirigenda asugusaba na kuirana lingambu yamono abe kiyo kuirana lingambu yamono nege kongo yikiaba nkora challenge kere especially when you are being refined aro ngambu yamono when there is a time na chita somo sani one onya tugo sirio moiburi oya ono kena na ndororo kale como te vinga era niña sai ngambu yamono asekere lingana ngambu linga was te kena pi ntebi ya sai ngambu yamono monte ngande nya sai ngambu yamono na kibono was tanga kiwe de kikere igonga kimwanya bantu kere to ke hold na boge ko bege kon lakini wono kere to koleta mangana to kwariga ni nyasaye ase tule nyasaye kera to denga tule na ngambu ya mono rejoice and thanks everything ira na ngambu ya mono iga minetinga wetero kwira na yokombu ya mono ainda bono igo toraba biare asomochi udwa jeta koroseri which means inga no nyana ba the loved one by to ba chire ndore no gosemelinga we will meet them to ba umere inga kieli tata ko irana igo ngana kiega to de unga thanks akira nya sanga mbya mona sikira lingana
bono na ki Paulo agoto prepare ose kago tebya ba Filipi ago batebi ngati ba obwa kulinda asikira lingana gwetera asugusaba nakwira ne ngambu ya mono elindo kuri kwao kumanya kana uji asomo nene wetera asokoba ekiorokera likerekia role model Yes. ngongana lakini umusumo nyasaye umurandia naboigo umulisia elesene igo mulikia bwatengana getengia sana gaiga ikintu kirigangane turaiburania Elder Joseph Yes, Geoffrey. timwe chandira ingana lindilions Paulo kera uko na abaviripi bakumuligiri likora Paulo asarikiro mutubona ngakibono mugo Paulo ngakibono ko intue chandira mwete muligiri narali umungina nali umusai narali numugaka batuligiri tubona mundi kera ko bate tue chandira ingana lindilions umuntu yati ko enda kuligiri ndagera kuike chanda umuntu yati ko enda skuru aso manyo isa mchina na kuike chanda umuntu yati ko konye family yawe kuike chanda kike bono Paulo era ko te ya Filipi aba abalero natulega ngati mwe chandira. Actually, what it means, na bono open the book of Matthew 6 verse 25. Iko na azuru mwanju mulinga turamanya nkiyekera kiri otaliwe chandira. To jara ko batu ko igure gitabu kya Mathayo. Igitabu ni kya Mathayo irenga. Nemo ikifungo kya 25 amo na 31. Biblia gukona sigitabu kiri kya Mathayo gesiri 5 na kemo osoma uruchiri rwe 20 na kemo. Amaliko akobekabia asokosoma agweke gusi ekiagara asenibo yao ere naone enkoro yao ekoba asenibo yao ere no enkoro yao koraki ekoba so that is it nenibo yao igera asingo wona iga asoma nene so you should not worry because the Father knows soma that one emirongo 3 na kemo yabeka iga omoncho muligeri no motegereri asigitabu kya Mathayo isano na nemo gakiti mona gwe chanda mogoteba ningitora alie use ningitora anywe use ningitora abeke 32 yatabana na kia bantu bibisa kunigo bakuligia ebyo byonsi kulende iso oyinole igoro omanyirenga moganetie ebintu ebyo byonsi iso inole igoro omanyirenga mumate ebintu ebyo byonsi that is the basis out there mwe chandra don't be anxious egera we have a knowing Father ndoma yatata to igoro oyo nyalte kobaga komanya kiregento if there is any stress actually understand singonzali go you are undergoing stress yes if there is any anxiety yobwate na manyetenga you are undergoing this anxiety na bwate lichigo dio mo chando oyo iga nakiga kora go tenga tibwe chandra ekegera know that he understands because oiso we chanda mono anda ke na okonyaranga mentally kwa very affected in one way or another so okonyole birangere byakorere biaruro so many times nyasaya na ngo tewaringa he can't give you trials beyond what you can do what you can handle so don't be so anxious as we bien say yiga ekiagara ta to ito ore igoro na galeteke na manyete because at the times na bokonyoranga tu chandre anda ke tuatwara a lot of pride anda ke tuatwara a lot of obo inje you know those are the issues chikogera ogwe chanda kwa correct wanyara ko lakini that same fast yanyara ko gutura ninga but through prayer ekiagera it also says ask and you will be done what you be given seek and you will do what you will find who will give you these things it is our God nyasa itole igoro nero kunyara ko correct gago to ebibyo beyond that is why Paul is saying agwe chandra ekiagera tatu itona koleteke namanye igo ayekwa kiri na Paulo anda gusari girobongo kwa yulinki bibiri ukwana Paulo ali biyapi mulisi amurande Paulo wote ya Filipi ni ntuko tebyale lero go mukristo naro le kanisa ali ogwe chanda sana nali baide bwe chandiringa kibono nabona mambia ko ende kanisa nitabu eno esiringi akonyora no muchango kali kanisa tabuati nande kene tabuati umuntu uli akulira sana gwe chanda musa nara ali otanga ngokora ninchembe pipu ngende nyoli nkayande lakini tanyo le family agwe chanda sana bono Paulo aga ndiyo tonyoli asekeli mwara asebicherega asemba banta babere obusokoro byeni byabe bagogete naho baraso musunteke tuyiri lima egamba nige suntekero lakini bagogete bono kogoka kwabo tali bagogete bali limo musunto amayisa ba akaligo meaning nabo turabe n'emichanda senseye nabo turamigo mono lakini Paulo aga ndiyo tati yagwe chandera senseye ali goro binti boko migumbi kayo correct pastor bono ngakitoko ba role models
ono nyuma kitwatigeire omonene bionsi Yes. egento omonene ratotebiri tokore stupid role model Yes. kero twabeire egesambe ekiya gose ekiorokereria ekiya noga isato 12 Paulo akari gotebia abaifilipi isato 12 goika 19 mang'ana arabwa gokwana amaya ase gitabu gia abafilipi isato osomo ruchereri 12 bibilia gukwana se 17 batenga kunda umurwe igoro yike mwanso na ogokora gwokwege na kwaino nagokire nagokire amo na inwe mwensi na inwe boigo goka goka monenje endera mpaka 19 kulende nasemeirie asomo nene Yesu gutuma Timotheo achichibwango asemule linde inche indemiwe kunda amanyebu na mule 19 nere igonga egento Paulo agotebia abaifilipi gankeringa ere orokanire gocha asebari una nyasa akolereki amotomire omotebiri ngarainde kera abenga tingo chancho monyene na atumire Timotheo ero orokanira asemole unanche ngorege unanchende igencherende Paulo agatrain Timotheo akabe kiorokereria ono agale shuanga umuntu naege nere nabale kisambo kintagende nabo mungise kumotoma batana be kunyarega nonsaligo asenara abantu bakwigendete obwateli baba ko infaitiri kulinde kwami gwake watebanga libaga nkoenda diantome basta samba abantu go baminiti ngonsaligo kuramora tole na samba igenjera onsaligale na samba rabale yuko bawo chikora samba na bakoro nsaligo emerongibire nero ngentibwerere egoteba igumulisia tament ngeni yalo tebanga na kitindi na montonde ole no moyo yomo na inchi uyu uranyari guchandikira chingencho cheino Paulo nkuru arabora lese Mateo akamotabinga tali na montonde uranyari kubachandikira osaba chandikire myoyo yabase bali igonga egento nkelinga Paulo atete gotoro kiganga nkelinga asikire egento tokoro mwanju muri no motegelni nkelinga be a good role model yani someka buya kabeli uberi gosomeka kabali uberi gosomeka buya no isaka banga tuyo erigasi yawe gigutigara anto batayanga ulia he was a hero or she was a hero encherende erigasi yao komenya kuri kwamenye tena abantu gutigara buya asa abantu birengereri byabo una Paulo bakaliria tayo agotuma Timotheo kako na Madagascar abantu go bali kumanyanga Timotheo oyo kibali gutana Paulo amahene no Paulo tayo igotoroje nga Paulo toroje enjerenda gatigere gasingiya igongana kieke Paulo agotusegetanga tigatobe ekisambo ke basomeka buya umagote yaba bese ibiri kominemo arongo kwana ronga bono okurigiru ruwito enjero munda akorora ta kororae kulinda some Kristo kurwa sole jirakiye embo yao ebenga nkubwatanere nembo ya Kristo iba go munda akwendera gukomenya nakigeri Paulo agotebanga umanyete inari kurugusa uru igona ngumubi lakini kerana monyote Kristo ngaonjoka omubere mbwatero mayone pastor samba kulinda wano yolemeane talinje nyasa wontumeka wona role on my behalf yongenjere ndo muntu kare kwa monyore Kristo nebwenta kwa change kurwa se kwa kabeire egere kwa mumera Yesu buya egere keroko be example kia nae kurwa sabantu bagosoma lirube lyasomeka buya egere umuntu ateyanga hete kwa buna nyareba anje mama ndahete ngukina mbe mununzalihu ndahete ngukina mbe munumulisi utuli asiki goro lirenga umuntu ulia mbuyari utara kwae njera gukwana n'umuntu uri buya utari gukwana ubobezi bantu yeah. In other words, egento kerorronga Paulo asanyalete kobaga komenya igamenya tina very corrupt one. Na unense yabona igakolete unense yabona ge. Na bo Paulo no Philippi ngaki na baya kolete na baya lenga senjire kabire. So that is why if it was immorality no ya kolete if it was any kind of evil no ya if it was corruption no bokurumona no bokolete no bogalenge. So nakike bono Paulo akonyara kabaga tubolinga inkibono tubwena te konyara kabata okora ki ta okora. Well, Paul could not disagree with such people. Kiagara yango disagree ta yango ba passing the point. Iga rengo ko koregera kitio batebinga now oburabu nabo and this is the way we should do what we should follow.
na gia ko gara Paulo akonyara koba goteba ko agite Christians oba de nga follow good examples actually kara tu alenge pathfinder go se nini ya bake ngo ikatua ngo tu run about Bible characters and these are the characters which build kuruga ga no konyara ko so manga chimbu nga kiji konyara ka jiga kora jikoba so Paulo na era niga konyara ko tebinga focus only in good examples tiga kwanza go focus on issues je as a corruption here go sa se binto kabire bi konyara ka bi kora bi koba so we should follow the right doctrines jito konyara ka to komenyera now read Romans 16 verse 17 and 18 Romans 16 17 and 18 I got to pick 2 points korugawo then we look on how we can stand fast in kitabu ni Barumi 15 demo kifungu kia 17 hadi 18 tosoma igitabu gia Barumi 15 ne moso 52 malikago teba igu mwanchu muliro motegereri asense muliye gatembe fema na abasoroire baminto muligererie balia bakolenta ogwatananekana nechingencho chikogera abantu bawe kurwasho kwegena kwabo chirema mincha yo kworokererwa mworokereretiwe mweyatanane kurwase barabo nake abantu bangabuna abo tibali gokolera omonene oito Kristo kulende nechinda cyabo bagokolera abanyene nase amangana amororo na ayokwegenia ayokwegwenia bangaina emyoyo y'abantu batenenirete asibirengerelyo byabo amangane kabira yo nare kanisa pastor amange asokonyoranga abantu agotina because of self interest kwanyoro monta gwatane kano cause a lot of division aya igana ararenga no nanyene ngakiria fi ya Paulo na kiega konyara watanga muya atanane with such people ekiagera nabo bakonyara kwa cause a lot of division na kera bare division kwanyoranga now they are not being the role models tai bari bagwena ta koraki kubugati lakini it is good obugati bari bakonyara kwa bako unite gera kurugagwo we see how we can stand firm and be focused igumulisi kokoromo lisi agetese kanise konyogote yabashiriki giba ekyombegete basi totalimia mulisi ulio tuli momo choro mulisi monene round ye mulisi utalimia omuntu iga bibya batanga no kwegwenelia asinda yani abwata personal interest yes nero kwegwenera lakini egende kyanga okiri ebyorokerelyo byokwegigwa lina tukukino mulikwere sinaiterege ntekyali otabyanga ki uno mwana akanya ukina na bana abwatimbo yaise eyangina kusaba ntegete bali yakumira nundi nabakubwatinga ngani tukubwati uli asincharo munyagitali umya nichenche kwa munyagitali yani aga tukubwati ekwende yaye ementagete embwa lakini bono uno gwate baba older ingani ni gwentoto konyanga ki na tukwegya engaki ya Paulo nenkwiye lakini abantu ababembalengo balengoro lero iga ntubwati ebiwerokerali ebi basetole mwana nabakonyora obwatiri kyorokali omuntu geto goita gosagaro chese TV nchira kuruta masazi makongo umuntu naro orale se kanisa obwati kyorokali geta kwegya lakini kerekebe bono liswali ine ayo mu Kristo nkyo kwegya who is your role model who is your mentor akigene mulisa na ole kanisa lakini agene bi oganetiwa be uno munyana abigete igobono numanye tebu yebo ko bekanisa igobono tumanye no it is no dera kini we watanga ngakibona igamangana ya umuntu linga kibona hali byayi igaya abapiyo ndiyo gusaba so ese ko bayi kideli ozede ebyorokerere byokwegwa wekabibi ya kiagera perspective to kwanera is godly things yes gone byorokera libinebi yatali tiana aboliga eranyoro musaura ali kanisa lero iga okwegi umusaye tuliwe na simitanda okokole ibintu gete goza gutara gisugono goza kwebo yibobe uyu musabe kanisa igi kyorokera yenekia osoire kyorokera ekebe umu Kristo narali okwegi umuntu gete lakini embwa y'umuntu oli erembe ibino ipawura ali gotebinga bono mobe mwegi byorokera byokwegibwa akijwalie mbuyamano nzaligo egenteke gentoke kokera nyasaye igataete tumenye with his interest yes kurende mwanya abantu na into totaete comment ebintu binde ingredients chitai ubwasuke totaete komentera yes egere totega keno nyasaye gekoleteiga agaragi adi chance dijira giti yani twagere commenta yagara malika gote nzomere kitabu kia kimurandia
sana ibiri bunge merongo ibiri na kianda kibunge kine kia sana eh akiega yote wanga role model iko kwane ruaningi yatariembe yani mensu wangege igo kwegia nige tukira bakonye kinya saira indege gukora gujerari ni ever new citizen lakini kerapo ura kubika igo na minute ngaki apart from ebintu ebya ebibembiro ibibi mpaura so bokole riwa bechano nyango ibibi bikoto mbira se kanisa ibi ine liswali yabono muligira kanyo kobol nkimoto ebintu ibe ebyoroka libi mbira se kanisa el by the way ntobwate ngano na mabanjo is it they are there but you can't differentiate them nagiga ko garaba tanga tikenga kieli gese kole eike that is when now you can igama ngana na se kanisa kutoka gotoka bono whatever tusome kitabu kio murandia ekero tukuliye kitabu kio murandirenga sana ibiri ibunge merongo ibiri na kianda mucho muliringa ntio soma bwango iga kitabu kio murandia ega kaliko tebaiga mwana nara Sulemani ukwana ekero soma isano na ibere irenga merongo ibiri na kianda mwana nara Sulemani ukwana era Solomon kera amenyete akalire linjira abantu bali agachunguza agatukatuka agaje kumanya igente kamo akiga kale ukwana asisano na ibere out of wisdom aya biblia ukwana iga asinse merongo ibere agotebaiga uno muntu mungaino ko Sulemani ekene muntu tali aiga asense ulo muronge ogokora amaya utali okora ebibi agiye kibonyo zali isano na ibere merongo ibiri na kianda ine merongo ibere nasoma ibere kianda agotebaiga agotebenga nama igintu gyuka naligirie na nyolire neke nyasaye nigo atungite mwenye bantu bali abayikirano kulinde bara nyasaga tutunga turabaikirano igonga ntubwate self interest kiro monda atukirikia ata tuwisani apart from injira nyasata ite tomenye na indu twarosie bintu gona mbe kunyarga none kanisa ali asotori mundu naro gochoro bumurai yan abekiro burai oteke advantage oreta interest chia aso burai ulimi onye yani aisaniki ata venga bona amna justified yonga kuruli kunata get that's what we call now bad role model embe aigiri lakini wone Paula okwana nelinga nonye kora asime chando nonye kora asense burukaine ense yangire ntoe swanania echimbu chimbe orende twetange kuruararo nate banga ntoe swanania nabandabu twe atanane na barabo egere tote naze chimbu chingiya echichira toikie aligo yobone dalende kerto wetanga kuruase chimbwa chiri chimba sabantu abe chimbwa iko tu abangire ndora wanga but we become allied to them tunyara ko bato ko mo baso gochi asiba so that they can imitate role model be a role model to them omendo mu Kristo na romo mu narali otabanga eldutuli na pastor sababa ateberenga mu Kristo buli bwabo barabutiga batu wange ntutubwa chimbwa chingi to ko banga lakini go ko be example obatebenga nye no boibi mboiboronge onye no boiti mbokoletiki mboiboronge so that is exactly what it is nagia ko rana wa ekara to ku move father to nyara ko batu ko te banga stand for tinina bokong asomon it answers the question you go nyara ko kora yes go kora nga ense yiga ndiro ko nyora bantu baroro to regret ya mangana ko nyara ko kora ki ka go sale to concentrate ti aso bugi mabuense ye obo ko nyara ko kora ki bogo sale and that is the enemy that now Jesus talks about nga enga kingo ikere that last enemy ya ko nyara ko kora ki ka ko divided that's in 1 Corinthians 15 verse 22 ga ko gandra mpaka 26 no the last enemy ya kora ki akonyara ko baga usirigu ka go sirigwa in other words there are those issues we ko nyara ko we go sareka ebina bitota ke reto nyara ko bato we atana na ndawaro look at the cross the what thieves there omo ibina rengoro ero igata ga teba nga inche amo yunda iga kimakosa I beg for forgiveness oyo ndera ga teba nga onye koro mwano nyasaye edori na into kale ototori he was focusing on the other things oyo nda kainyoranga no there could be even things because we call it or that is now why we are being reminded that let us stand firm in the Lord tunyara ko bato focus on the heavenly things
because ekara twanyara koba togotenera bokongo ase enjere kabira eyo ibono niko togotwara obo the future eyo konyara koba gegotokongia ase okwegena yani totwara ogosemeria ase okwegena anagwetani gago bono we can be remain faithful tonyara koba togotenera torabegeni regardless of the circumstances chire togokoraki togocha remember there could be things bikonyara koba bigokoraki bigotoshake but with Christ he conquered that, isn't it? Because in most cases gokonyoranga mangane karagoja na ali ago goika konyara kaba go sidi lakini rende ekara tolikireti Kristo erebuye ko monyene na akoleteki na abuete amakweli. So now standing fast means tonyara kaba to komenya obogima obubo gonyara kaba bogo point obogima boli bogo jigokoraki oskocha sama biamano kero kuligereria abo ibungo mbira abo toire ibigo torokereria nga njira gitubenta gutenena okongu asomonene oishaga soma Ayubu eyo 19 ibungo 25 wika 25 na ibere so meruke ibungo 40 ibere na 4 wika 25 na 3 na kianda na ukwanera mangana abo ibungo mbira birure yani bikoro ki example the way nyasa Yesu Kristo manyene ga wapia asaba rugubaye ako batenge kene kuna ali mulegene nganinji ye mama okane mismali na agetu ayerega igonge ncherende Thomas ya go doubt abundi Thomas bona go doubt oga matenga bono kuna mwene kigongi bunge bigo torokinga nyasaye oyo na Yesu Kristo oyo tometu agacha gutukwira nero togotenga stand firm kera twatenenire bakongu elinde Paulo omanyire ng'abantaba gwetera bali mechando onyena asobo koreli mechando neroro asubu mu bwitu bu Kristo gwetera turi challenges lakini Paulo gago tunyolinga nonye mechando yegoja bono tenna bakongu ine mechando iju kera mwatenenoro egente kenene mwetenene asomo nene yani tokenga no chandeka igo chandeka for the Lord go chandeka singe janya yo monene Yasoma ibere ndasoma Abakorinto yeri tangani 15 bunga meronge enena bibiri mirunge ekiungo kya mirongo ine na ibere nabo igo no kubukirwa kwa bakure osime kwa asogo saleka obukiwa asogo tasaleka iyo 42 osoma mirongo ine na bitatu osime kwa asobo soku obukiwa asobo obonene osime kwa asobo lewu obukiwa ase chinguru mirongo ine na bine umubere omwanya bantu osime kwa kolende umubere bwo moika obukiwa onye umubere omwanya bantu oleo nabo igo no ibwo moika no oleo okogira na ase Ayubu eywe emerongene Ayubu emerongibiri na bin Ayubu 19 25 kulinde nimanyetenga omoboli one moyale omoelio nigo arate nene igori yeliroba amen longa egento Paulo ado de biabu biblical perspective ungelinga yento kende gionsi kegosimekwa osege gosimekwa sobo sare omoelio outcome ya igego chakerengia akego ko iwango mobero oyo okwa oirani gwa so ruete kulende karogocha kubukibwa igo kubukibwa koro moberoro muya obwate obugima bwa kare na kare obokare na kare ngonga ne tuli gusare kare inde na kieke Paulo tenga bono kare twatenene bokongwa somo nene ne batuete ire mechando omwali gwe mechando iyo na mayagocha na ara Paulo tenga mechando iri gwetera mwanju muri no motegerero totegerete kare gwatenene bokongwa somo nene omoelio igo liga saliao ligo chikobali ya ne liga sandiririe ne gutwa okobekirwa yo mabwa kare na kare esura amenye kare na kare igonga no ena ayu akaetera akachandika lakini omwali kerate nabo kon tokonyanga no nyembiri asireti pada ne bigakora bikairana igonga nesege togocha asitore nga subu mogo nega neri totenne asomonene despite challenges to wetera Paulo toro kirumina vete exambe kia akaetera akatina bakon omwali akabuga igonga na intu kare toko yaetera kere mechande yugocha. Let us stand firm in the Lord. Keretua tenno kongwa somo nene saligo minto. Omoelio mpaka tukuye. Na tuko tena bakongwa somo ne tuchikokoka. Actually after tu atenenda somo nene igoto kobwa na ande keretua bwire na we rejoice in the Lord.
Ng'akibo toko goko. Always. Kara kwa wiro biasi. Kara kwa wiro no mwanafunzi kara akora matemo abaira makongo mwali ngiyegocha. Nomogo. Ama toke kara ajire amaya. Omogo gocha. Bono go kaso monene. Bono go kaso monene. Yeah. Actually gano Paulo akunya kabaga kuinyoria begeni nga. Actually okogo kabono nguyu ko occasional. It should be always. Butambi. It says rejoice in the Lord always, and again I say what? I rejoice. I rejoice. Ekiagara omogo ko orubwe kene ni gole osimekira se Kristo. Weka. No the circumstances jiro kunyara kabaga koraki ogweter. Igo osimekira se as a Kristo. Na ande ga gabono no anxiety kunyara kabaga ko bari praise. Amo nomole momolembe buga begeni ekiagara gwetera gago nigo kunyara kabaga ko bari praise namo nama namasaba. Na kuruga gwekera ya bere when you rejoice again you need to be thankful. And this is exactly what happens. You rejoice in the Lord kwama yakobago ko ira ningambwe mbuya mono na ande gwetera gago kwanyara kabago yugo saba. Now o sabataringa nigo kunyara kabago kuboria gose nini ase nyasaye for care and all that lakini rende omolembo ya nigo gocha butambe gose igore supernatural. Ekiagara nigo kunyara kabago kolende enkoro ya nyara kabago go sapasi ya understanding area ya mwanya bantu nekike kweranga kuruga go bono nigo molembe okunyara kabago go flow ekero beire go etani go yabanga gutolekana okon na reconciliation ya beire through Jesus Christ. And that one now takes us back to the Philippians 4 verse 6 to 7. You can read now verse 7 because we read 6 in the key text. You can read verse 7. Krosoma isano na ibere gosibita na ibere na omolembe onyasaye oyo bweto kumanya wonsi n'olende chinkoro cheino na ibirengero libyeino ase Kristo Yesu. Omolembe onyasaye oyo bwete kumanya kwa n'olende chinkoro chang cheino. So enkelinga bono nke etubwana tokoba tugosaba na ntukumira ningambuya nyasaye ngambuya mbuya mono. Then we trust in the Lord ekiagara nero gotorenda litu kasirito lituko. Through that, we can be able to rejoice. And now it becomes always. Because some First Peter 5 verse 7. First Peter 5 verse 7. Find the care of Petro ili tangani irenga. Isano kefungu kiaye. Kia gatano na kabere Malikago tebanse ibisano ebingo bya bitana kebere mutweke ogwechanda kwainu wonsi ikiagera eranigo agwechanda mono asingin chaino. If there is anybody who can carry our burdens, yes, okay. It's only Christ. To nyara kwa to kumutweka egara to mutwekira bono jingoro cheto nigo jikonyara kwa jigogaraki chikoba chinkiranu go sichaba jingoro chingororo bono egitu genda ko bage to ko bankelinga tunyara kwa to focus ujase Kristo mechando yenseye igere asegekege egeke togo ikaiguraria we will not have any problems ekiagara kurugaiga bono nigo konyara kwa to kumurigereria omonene. So it is Christ only who can take care of our fears, of our anxieties. Egara tuanyara kwa to ko baigo nero bono ra control our minds. In any case oise kutuara science go say rifairega oise kutuara nga obuoba you put up aside stress in a few seconds. Actually no bongo ni go correct go heal within a short time. So if we cast all our fears we just say bono ni go konyoranga our mind become normal embe ekiagara molembo yo kunyara kabago kurwa sikri as a Kristo na kuruga wono yamanya utiranga rengeria about these things. But before then, Pastor Sam. Yamono, rejoice in the Lord always. Yan go kaliyo. Pakaliyo na zime jando. Ay endra ko. Endra ko kaliyo. Kiagera oyo gotanga rejoice in me na manjete. He knows. As well, denga mona never ni me jando ya anything you go go just mabua. O kaliyo kiagera I know why. Andinje na gerende to. Agiego era kitabu ngira uvabe kitabu na somete ekiya sana. James 5 verse 16. Kere gagu. You can read it. Yakobo isano ibungu 16. Endongira unata kandu sioro. Igieko gera toho keliyo. Kirosoma igitabu kia James isano gose Yakobo isano ibungu ya 16.
marikago teba igumo nchumulire mutegererie mambia bono 15 na kemo ase igisiria gatano Biblia ko bekaiga agoteba ase ekifungo gye 15 na kemo orokererania ebibe beino ino ase inwe nagusabirana monyole okugweniwa gusaba ko monyene oburunge nigo kole nengenche nene mono gukora sabwe no mukia gongo monene igagoteba nga torokerani ebibe ntwasento kera torokerani tosabirane ngo ikandana arara most of the time kera kanyara tubwata na ekanisa alia gutwara turi gipindi kya masabo amakonyara ririyo ryo gotoire sege pindi agoteba nga genda nsa mwaita babire ose batatu musabe depending on the you share one tebe kiriga ne dingo sabire anjara agotebe kera twasabire igonga na nyare gotebi ngo muchando mbwate noyo sabire I want the view we share tuorokerani after that ebibiri no yakore gotebi nga ugusaba omanye no ya burunge ikora sabu no moki bakoregi ngoigwekere ne ngoiraniri igonga ngoigwete kiragero gusaba gwito koiraniriwe na kuogo togote ngomoki igonga na kinya sago tanga rejoice always kera turago kasare erorire iranga kera turasabe no mokia turabanya burunge era na igugo saba gwito endera ne matengende ke gonga rejoice abokerega kon karago soma batesano kiri bitanga ninye gongo 16 yote anga pray without ceasing sawa mutali korosa ira ne limbuya mono goja sinya sae kiagero nya ukuna ukuru gwanja kwae gonga ne bwana tusabiriuka na kera twasabiriuka tura ne ngambu ya mono now from prayer and thanksgiving is where we get equals to rejoice now inchinindo che umulisia no murandio ne samba nga there's one condition irule yoko hoka somonen no mulisia tuli nanye bekaga okoko kuka somonen tuliko kabusayigo there is something to wenda okora yang nyuli muntu yo makaegwa cha mungino chande kitisana uliko endisa ba ana bayitwete bintu bito sana abwate mezige mengi muntu ndaga yetaiga kamera mabira kamwe lift mungino ligazo igalime baade mesigelie na babe gole tumutwe gete gali bono kama ndu kumbulire ndikana kwa tukubika mezigo era itwete liyo kana babu negete liyo bono muntu yo ya batwe lift nagogete oyibono tara mesigo bono mulisi atoira zigitabu kiriya Petro ya kabere buyato zabisana na ibere mutwe ko gwechanda kwa ino once kiagera ni kwa gwechanda mono asingi chino nga okonyoro mu Kristo tagogeti e problem natara atora emeziga twe common bono iligera koko kabutambo matita limo lyo toko onyoro koko kalimo igali tukilimo lakini amatukando okunya kolera ebintu mbirota atora o monene akobogolera a condition tokomwa etoko kaliyoka condition ino nyiro cha pastor ikatutule tumutwekere bono nye toko kwa kasale etoko kwa kase nero tubugolirete bono rende ya to irani park smart ya to irani park Matthew 11 yes 38-29 emesi ye nemeri to ntamutora ate azen matolire nimba o matekene pyo muntu kakiorosire nagoke muntu ubunegete nagoke bone tukura atora tumanye kogoka igoko kasoma ne condition ilinga turamuhire na tomwe eligera twanjire tonyoro kogoka bono lindi kolengereria igoro yebintu think on these things elinga omole bobena ugosoime igokonyara koba kujakera kwa nyara koba kuganda about the mind egera kwa rede birangerari bona gwo morembe na boko koraki ukonyara koba gokoba and now this one takes us to Philippians 4 verse 8 and 9. 8 and 9. These are the things now we should think about. Agar tu nyara kawato kuli to koranga naki to nyara kawato kogandra. Ava Philippi inya 8 and 9. Among those, there are about five things out of 6 that we will be looking at. Yes. Agar to ranga naki. Igoto soma irenga 8 and 9. Chumuligeri nekero kuna ndogo soma ase gitabu ikiki aba Filipi uiso soma isano na isato soma irenge kevungo aba Filipi nya isano na isato na kianda Biblia ko teba igumo nchumuligeri ase ya kane nkoretera mangana nge sitaiga kunyara kwa watu kuligereria gwo
tosome isano nisatu yes Biblia goteba igase 8 omweli oba minto onsi ayale ayekene onsi ayara ayogosika onsi ayara ayaburonge onsi ayara ayoburabu onsi ayagwenete gwanchwa onsi ayagukwana obuya kubura abe obuya bonde bwonsi guse ogotogigwa aya onsi yalengereliye. Think about these things. Again, take tangani ayara ayaki ayo maene onyara kwa bako kuligere yo so obo maene ne ringa tigo je go se asa chari ase list ye lakini rende ne fachu go se ne mbwa gete to bwana to nyara kwa to koraki to kuligere ne mbwe yega na to nyara kwa to kuligere kabisa ya nyara kwa bage go torokereria nga ingi to bwana to koraki bwana to kora ayande nobo ege konyara kwa bage kuligere now about the person no fachu. Remember, we are focusing on every what citizen. Egara to focus on every citizen. Nevi trading about tunyara kwa to gotwara o maene tunyara kwa to gotwara this nobility embweyega ere boronge tunyara kwa to korore eria gatatu ayari boronge iwe kunyara kwa bage otebanga no boronge bo kunyara kwa bo kurwa singo asinyasa na yande na ali birangera libire bike ebikirano ekara bire bikiranu bono nige kunyara kwa bage kwa boro boronge actually that one also comes from 1 John 3 verse 3 na nsemo yende ne na ali kunyara kwa bage ko umwe tuta kunyara kwa to kunyara kwa ko onye bintu mbikole tik bigoge like now about fale there are those unless pastor sabo bire riuga wara ba ku se ku kuminga wono mangana kya ayo yara ya understand no modikone sino murawe moya iguchagu nduagana na rara siri naso meteka zeti ngaraba swati bege Islam roba bata nduginte kintoke manyeti lakini mbaroro ne kende keroro ne korogunga egento kere admirable kirike kunyara kabage guita beka kurwa sinyasa ge gwanjira kurwa sinyasa asinyasa bona yegana rakoreta that gracious kunyara kabage kurugo ege kurugoro bona kuruga iga Paulo no kunyara kabaga kuruga bintu binde bikunyara kababi korrekana burungen kelinga we need to praise we need to be excellent egara tunyara kabato kumugenda na sinyasa asinyasa by so doing these are things we should think about. Again, take tangani, and let us think about the truth. Let us think about nobo. Tunyara kabato kuligiri and to kerboronge. Tunyara kabato kuligiri and to kerigi kiranu that is pure. Na tunyara kabato tuara obuanja. Actually, without love, we cannot do what prosper. And tunyara kabato kuligiri what is admirable. That is kind and winsome, and that is gracious in the eyes of the Lord. In the eyes of the Lord. Pastor Samba. Karawasoma Psalms 119 verse 165. Daudi ndongera wa kuona about kolengera libro ya mangana iyo tano na limo tualigiri. Tualigiri true akene, tualigiri nopo, tualigiri light ubarabu, tualigiri piwa, mukira nupi, tualigiri ya rafri, tualigiri admirable. Even the beyonds. Ono Daudi ngote wale 119 verse 165. Indomira upa urago totevia osakuru segeto wetera somorembe ime ya Kristo abo banchete amachiko ao nigo bale no morembo monene mono kinde dikeli yeko bagocha gongonye tuanjeta amajiganya sae otore no morembo ngo mwancho mategereria no mwancho murigeri orario andake weteire mechande menene weteire bogimo bokon bibiri yago segetire ngonye wanjeta amajiganya sae aenove no morembo igongo morembo itu igokurwa wetera so kwancha majikanya sae na kujalinda kere tu akorire ibyo onye to wetere mechando nyasae na to morembo no morembo nyasae tungo morembo mwanya bantu na kiago to tsegetanga tia to gandre diuka aso monene to gandre ko gera bakali yugo itwa bakali yugo chandwa ayendra ko gera aso monene no tengo nyengale gukuba no tianku ke senge jomone ya gera moelio kujinde ko geini etekia that is it. Yeah. Bona keratua ko kire aso keratua lengere ligoro ebyo ebigolero byo goisane kango chebe keys to contentment bona asinjire kabire yu ayibone gotoira actually as Philippians 4 verse 10 ko endera up to 13 baka 19 no to kunyara ka bato kuligire ligago
twamaya kurigereria bono circumstances chinyinge actually koruga igana ona ndo tuiraneri ga unga why we should always rejoice in the Lord, that circumstances una bono oburongo jabule enjara ya koraki yacha amarwaire injari no sianya ya koba ya koraki ya koba bono ekere ya nyara koba ya koba gaiga at times let us not dwell so much on this lakini nyara koba to kurigereria ebiga kutuke ibire yes lakini rende nyasaye still nakolete naroro and is bigger than all these circumstances nekera itane titi circumstances naero kunyara kabaga guto agotokonya so Paulo nako nyara kabaga to inyoringa essence yiga anda ki we just came with nothing na andi na boto ko genda to koraki to ko irana na pirakende and this was echoed by Job inga mangana yiga na maene michando ya chire oro java sumbu monta go jo tenga inchibu na chirari abantu ba bon sikti wa ituru inchibu kana tigere ngale trapa abai Job go teger onyara go nanda ke go ria kirete nande michande ya strike na mo te inchibu kana chire ona injina go letere apa abai but at the end of the day umaya wa tebanga na maene enseje ga no nya na chete I came with nothing and eventually I'll go with nothing. But at the end of the day, nigo to ga tuarigere tuanyoranga na maene ina igeta kanyara kobaga kuiraneriwa all that which was lost. In any case, ense yiga na boko nyara kobago tuara ibite binge but be contented. Being contented ninga no mubwato rolioyo Yesai Christ because he is the giver of all these things. So koruga ngwe karoto has some promises. Ejito konyara kobato kurigereria. The first promise is in Psalms 23 verse 1. The Lord is my shepherd. I have nothing. I shall not do what? I shall not want. Igo yanyara kabagi go to other promising. Once to are very contented that the Lord is our shepherd. The only ndoko nyara kabato okaraki. Nyasa na romo risi ito ndokole. Ndokole. So nakuruga uya to ira nanda anata issue in Matthew 6 verse 32 ego to inyoringa ngaki your heavenly father knows what you need ta to ito nama tekere to kalete to ganete naga neti that you need this much naga nimana ma etenga you need school fees nama etenga you need what to eat nando nyara kabaga go tinyoria ekende ntwa gesoma 1 Peter 5 verse 7 inga michando yaito yons to motoro rolioyo omono Nyasaye ekende Philippians 4 verse 19 my God shall supply all your need according to his riches in glory by Christ ekere tu atwalde these promises yoro bono liori ni go to kunyara kabato kolema na hande tuira na back na to ebintu byons nekera to ire bintu byons tu ala that contentment that you can do everything through Christ who does what? Strengthen us. You can chingu. Then we are assured now we are in safe hands. We need to be contented that we have Christ in us. Those are the king and Mubuati Yasai, Asetole, Ekeranero, Urobodishwaito, Nere, Okunyara Kobato, Michanda Yato, Nero, Kunyara Kobaga, Koravions, Nero, Tuenepo, Tunyara Kobato, Kora, Vions, Keranero, Koraki. Ogotoachi chinguru and indeed is able to supply all the riches according to his glory and they will do it in abundance because to anyara kabato koligirenga kurugago anya job na iter tamangi lakini at the end of the day we find that he got double fold. Yes Pastor yamono ibungwe bia bigo to igolera hono gonga nyuma tutwa ige ironsi kurumaya kamuna tuachirika gocha gocha Waikira wana se toko bege misumari. Naga no toko bege misumari ngabone binte byonse bituegeire. Era tora biereria somonene. Omonene no toire ji promises. Echio tugento kobana chio ose tora abuli kuruya sare. Things that we can ask from the Lord. Again take tangani ga wata salvation for a loved one. Or a friend. No, what the 1 Timothy chapter 2 verse 3 to 4. Gonga o toreka ase bali banchirwe. Ose asawa sana. Yes. Gonga ine promise nyasa to iri ntangani. Ngogo toreka nkororo kyagara tu amwanchire. Una wasani bae. Twabera wasani bae. Apart from kaba and we are his friends. Twabera wasani bae. Ma ndenga promise number 2 courage to share our faith. Dole no was
woko Kusanga sanga okwegena. okwegena oko. That's Revelation 22:17. Actually obole. Obole courage. Tole no obole munga amangana yonsi bono tuasomire kuri twachagite bakaboniga. Bono ndo no obole munga Nyasaye wikaye ikirani na erora tubuyere. Omagoche gento gya gatatu tenga forgiveness when we confess and forsake wrong. Ngonga okwaberu nko bakole asetole. Katuweitia. Na tuweitirie ama mochaito. Kwaberu ngoro that's 1 John 1:9. Ngonga kero toracha somo nene tuitie bibito. Mono no tebire nga bakatuabere. Kera tuabere elinde to baba sibule. Strengthen to obey God's commandment. Hebrews 13:20-21. Engo tebire nga wedra so ko ewa chinguru. Kera tora alende na go bwata amajikae. Ero tebire nga ngo twali chinguru. Iyo ndokende love for those who hate and mistreat us. Nga tuanche bali batuangete na bali bawo tokolera bobe Matthew 5:44. Yonga antu abatwanyorero bora butwanyore Kristo. Rero bya wanja bakoli okwangete no uli okorera bobe. Ubwanje nuchese uli batogechete. Abe kenega kon. Munda akorera bobe ndo mwanje na bonyana kana mwanje umurigire na radio utolire tino yo totegerete. Awonga basta umwatebire buya. Amane pyu muntu chongosira. Ngangendere kumwanja liyo. Egeno yo iteto mwana one nande kendi mainero itete. Aya ganyaburo kubuna mashi yako boli gocha. Omuntu yo boli oyo chitaka ekene bina bo nano bwatara amaso mubere. Ngangendere kumwanja liyo. Lakini renda saying that is the key. Ikine kefungo ya contentment, we have to uphold it. Igota mwanje togoisaneka. Yega toko ba content. Actually for you to prosper, you must have voluntary before you go vertical. Lakini ibungu ebinebya. James 1:5 homa watanga wisdom for challenging situations. Igongo bongaini woko gaya nose ebintu biri ogwetera. Bongaini chiga kicheme chanda. Wa gobo ngaini chiga kicheme chanda. That is James 1:5. Egento kyomoizo understanding the truth in God's word. Komanya Ekena unagere aziligana ya Nyasaye John 8:32. Ngonge ji promise yeji ebintu ebi tokonyara ko gurwa somo nene. Na biga neti elinde toisaneke bono imasale. Yeah. Igobona yo traisaneka nibungu ebyo tabwati. And we needed to do what to have them. And as we conclude now, inkelinga komenya buna ababyare baigoro nige kunyara kabage gutuonjura asinjira tukonyara kabato kolengereri injira tukoba kunyara kabato gusaba injira tukonyara kabato koka ninjira tukonyara kabato deal with life challenges ikegere michanero ne koletek ne ror. So inkelinga our royalty igebora takobasi Kristo we komanyane wetera sare no morembo kunyara kabao koraki ko konyorekana nande gaiga no tubwena to kwege kabisa because it is true here that we have eternity no to konyoro bogima bwaki bwakana kare. So it will depend on the grace of himself and akuruga wo now we become obugima bweito bwanyara kababo koba a life or a living what a testimony which as a believers wants. So tunyara kabato ko embrace these issues ekatu akodera boigo then ndore assuring abono we can become good citizenship aba koletaki abaigo. Yeah, kurwa sokoli kakwera njiwa it na commented ya wase getabu ikurunga Amazing Grace page 117 ya ukwana mangana ya onagania mulisi otuli ya uncholi gochege gusi agote banga every worker kero makori emeromo who follows the example of Christ oyo kubwatio mugweka no Kristo will be prepared na nyara kabaga kwariga to receive konyora God's power chinguri cha Nyasaye and the promises amone ichira chiaya to the church ochiase kanisa to fulfill what God has promised. nyara kabaga guikerania ge Nyasaye nyara kabaga kurwa Those are amazing words RNG White ya ukwana page 117 na ina mangana RNG White ngera tuirura assembly Nyasaye wikaye ikirani oyoga twa chinguru na inde ogendera gotwa obungaini wokurandi enchiri yeye wetera asebali berure every worker igonga kero muntu werura assembly Nyasaye otabirenga wekamo ichingo. And actually, you can just proceed with Jinsagu. As whole, Nyasaye na manyete. God knows our wants. Nyasaye na manyete amaganiito kroyo. And has provided for them. The Lord has his treasures house to supply for his children. That is treasure. Treasure serigo na kitu wero. Anyway, it has a and they can give them what they need under all circumstances. Asenka kichons. Na wako nyara kabaga
So this is the Lord that we should anchor on. Ko ina Nyasaye bono tugwanete ko batoko basare na tugwanete ko batoko ligereria, especially when we have these keys to contentment. Once we have them, all is well. Amangana nama ya sana mugani tumwa nchumulirika ko nyachangira une bungwe bitu akole byoko isaneka. In fact ni bungwe bigente kwale mikiro muntu. That is it. Ngaye medriki bungwe kirya matawero kikyanga okisana. Ngana manyete na ngoto ali kitukani. Magana maya sana. Mchumuliri bono libagani liago andake go kwana into sesimi wetera sibiranga libyago biri gwasomira selese no gwatu bwatirie amagire igabere yo mungusomo ne kurumambia igoro yo byale bwito bole igoro galia igobono our citizenship nigere in even asingi nchongansa atali seito ine ayanda kenki kilikuwa egere 0741 583878 kosomirikone nga uliera sensobili ya getemba pharmacy radio nabokotonyora nambe yesi 0741583878 na ayura set television bego 072644 7367 chonse na chigo chagaiga asinchira bene twasanga ngo twebirengera byago usoko boli asoko mentura gani komanyi leseni yiga yo munguso ole omonene kigima. Good morning gatemba wakire bya tambiole engone yali angamba Wilson Mautu Woman sauti ya Barabu na kyabantu bali ruguruga uburabu ekanisa nsema agumwago wara kiri tuakore devotion ya bono mambi bono na tuorient tuchake listen yanga kirisi yanga bandi bachaki ona ngatiganda irana magega nda chuti yake manye ko nda nsange nabande obu yabona yekanisa eregezo na kyabo bono abadenti ndi ko yubuya ko rwase simiga iga ayiko bona boko nyabera asikerinda akwane esereti no ego igwekana buyana kini asisi mitindi ko bwata buya karibu bono tigankwane reiga okosemerie koroko nene nga yesa gatebi horokiwanga mbwate amabokane ngeli yamagorane morole misumari nga yanyigejeri nga tibegene tinga ngoyo no lyo kwete na robokire nga nerire ngali akabakani tiriri nicho monyene bono ngonye ngokubinga onye bali ngene andi bagotwara chitangutangu bono na inturinde karibu konya bali mbaraso mamaliko twasomira maliko nkiyeko ntutata twaro semirikoro konene nga naenda abakori nzitanga ni kumnisana liko chiatungu bilio mengana bilio yamanye gotoene kelinga ki nga bono nga Yesu nga naisa gocha bono tito kutwezi utatikanto unjuru nyemebere tubwateye ine iliye kugunda lakini tobe kurumebere eta sareke tonyo bugimo bwakana kale tali twenzi pi utatigabalira toigore tichinkoro chito Yesa agasoa ime eliye kegera tukaragira monere tugasanga monere yani ngenje tukasanga imechande eliya bwate yonsi yense tuchandike bono tujikokuru mu tuchitugo tori mu bwitu wakana kare kubwato kwego kibono tujigusira ko ikakana na kare asubwenye tigatigera bwumore na barandinga ti tose meri tuwebe kange tubeki kingo chitange nali turanya ko batogo tori mu bwitu wakana kare sese ni wa ekorwa sese kanisa ya muturumesi gege tunugoro engone yali ngombe Wilson Mautu Woman sauti ya Barabu ngabona sana mulisi ya Wilson Mautu Woman de korochisa mutirichia muturumesi baede mulisi byo sana aba Kristo ba muturumesi gago ba mayiga mambia bono bikira mangana makungusana maya getomba low Geoffrey my sister karibu sana bokiro masi wakira mwe sio mulisi otuoli pasta Yomono mazi la nabatoko igwete bayitaberanire bangwane jaba banko bayigwara sesimi yes lakini nale ko boliga aha mate abanga mubiso nengendera ko mwanja yes the moment ngendera ko mwanja toramo aha aindo kongosero bobe boli na nengendera ko mwanja amachibunale Biblia ekinale ko boli nekeiga aha iwa mbwenderete ko gendera ko mwanja gotengenderete ko mwafu idinta mogecheti kebungo ngera abumwaso makyango kitane kiya James 5:16 o maene yate banga tubugolirani ngana ende karato gusabirana ngatari ugo saba bosaigo umulisi
nga yani ugusaba basi ugusaba tugweka mitbo ugusaba n'umukia atomire gento kurugaku ngekara tugusaba ugumaene ng'ano yo n'ugusaba nguganeti commitment lakini ekigiantantanirie abu n'omubito one ng'aki tokogenderera wanjana ogenderete kongosera rindi bono batana barangonye ng'a igo nkomwanja ng'enderere komwanja obubi bogenderere komenteke gose ng'enderete komwafu itinda mogechete magana maya sana basi tiga tukoiraniria gunga nkole nginga asincha butukire yatubugulisi mibirisa tuirania mabuli baadaye Getembalo. Yes. Karibu sana. Msarigo. Yes. Yore studio kavu naba pass. Mbie muno. Mani Juma yo chinseme cha Rongo University. Karibu sana Mani Juma. Bono mwa pebre vya sana na bongi wete ifunge vibwata mangana mamwamu. Eka iri tangani kabisa kale kote banga tusaberane. Alafu ekero mwachire ko chimoino mwasaberane kabisa oyo kwate mechando mkweleza buya ga uno nsarigo eni mbate bokongo bonobo insaberengo. Tata bone ga komanya konyoro yonde uchire chimoino ga yo chagero tanga seme chanderia kwa bwate bono tenda amanya no saberana bono ko chigonchongo na ile baadaye. Alafu gento tiende akirega na kongeza yesana. Inga oyo mino gabu na boku mwabira kabisa ne bagwa to ekia alama chinyinge ne banga kieta ko mwago sana ta ko soro ko boko inga bado mwabira ne sei sasa ono na bwe bwe mwabira ne ga mpaka mara 27 bono nkaigwete abo tora ro tuwe no tora mako mwera Mani Juma. Biabono sana Mani Juma korichi sama chiri cha Rongo University mambia bono asinchira mereke mabuguli ibiriga turayirania mabuli ya mwabuliri asinseme gonyolenga gweta se namba 0741 583 878 0726 mase mona bugusaga na itugaiga asinchira ya bene bali mutulikira ujumbe asante asindu cha bange sana akina Duncan Ombogo Masese bonsi no baliga igebrenga libya bakuru gaiga akina Ucharo Williams biamono sana akina Dali Obonyo akina Keri Estrala wagugo Ushago Eric Matwa bonsi bali bagenda gusaga na itwa Celestine yeye kutira asensomelia SMS na boigo aliyeso mtandao Mosenti Innocent Kebande Sokoro biamono sana tambalo Getembe. Hello. Yes. Hello. Karibu sana. Sema. Karibu. Wale sana ya soira sita gwendera tikulende birengali byako nabugwaka badai ikatukura irandili buli liamasi na kuendera kubulia SCB agake katukura sindi wa bono mambia. Buli yoka molisio irandili. Getembe alo? Getembe. Getembe. Yes. Wakire. Mbia mono sana. Iswali na mungu neliga. Airingo. Mwana bantu. Moja wote mwa bata na wote no moibi. Ara tabno moibi ba ba kwa ko mnya ba moite ko ba ta mo ngo yitiro. Na kiara ke. Libole ne ligi ya mwanene Mungu ano nali kumumanya nayo cha kumwagirizi mukwani oboli ligi ya sa ngiko na mota inu mwana mwenye bantako je numu hivi kako jaleta liwa kujinungu trata kira liswali ya masi tongako chene ligi heli ya mai nduwe masi kaboli nga andake umuntu wakire nando endera kumwabira isoko kale bindebiga nane ntu amanya ngoboli alenge ari na watu watanga kanyama siuda moja ande didi esiaskap bono tikatoira nase Paulo werabuye ko manyane actually ga ko nyara ko baga ukwana 3 times I was beaten with rods akanyara ko baga kwa evoko akakwa magena akaruora ga kwa michariji na bintu binde river road now the sea breakers jiri anyara ko waji ko karaki ga kolina no gose nyanje meri anyara ko bage ko bata ya ko bata lakini nyasanya ara ko baga karaki ga ko mokonya but ajaiga na nyarite ko banyara ko baga goisanika asebiria ekiagera ni gaisanigete boigo taria singenjo era buya ko monyene lakini na singuru chikoru asengo as a Christ. So in other words mercy ayabuye ko monyene to kunyara lakini through Christ he will give you the power to overcome all these things.
pastor yaona anjeri swali limasi aboneriya igabo lingo muntu ngose ye ngumwabirande bono sokumwabira kwa nigo kumwabira bono mwafoidi ingu yatana nago sinki ngokora nakubona ngokora kiagera muntu no ngose rero namugosera mambi Biblia otatebiga Matthew 6:14 ngakera turabirane tuasintu matatu itole igoro gonga liri kwa mwabera it doesn't mean gintu kiria gokora na igo kogendera kobera asale kagenda togekora injire ndaye kwa mwabere kurumia otubwati bobenere ugwa foidi kobanere na soko ogokora chingendo chirichia yari na chiota uwepuka namo na chirocho lakini amangana ndaro ya forgiveness aikwa monyore Kristo kwa hiyo mwana Kristo you forgive always now to change the rejoicing always one ne ya very forgiving always avere yuka na reli mukwani akwa naringa 70 times 70 times meaning na wogo nyara kabao kare kwere ne bona igonga tu avere yuka masiuminto mwafoidi kurwa singendo chia echimbe lakini amangana ndi ubo nyasaye be together kiagera umuntu through your rights one day unogenda to kumusabira na yana bawe te konyoro burabugo onyore mu change kiagera umuntu takani tiu ndaziri kiagera tikiro umuntu ageregi igonga nene no nyasaye ngakia etara ikakumwete Kristo kego ika through your prayer no buraburi mu yakumorokeri aboja kanyanga nere omonyore Kristo lakini omwirane libuye yigo bibirengi masi bibire ukwana na gwasoma inere gwasoma Matthew 6:14 usosoma Matthew 5:43 and 45 ere ukwana nga love your enemies do good to those who hate you okwenda 28 bless those who curse you masi abantu abo kubancha lakini okora mayana kubasabira bali igo tuli kubwatira na tuli kwenda kubwatira na barabo lakini ayo kwenda kubasabira nabo igo kubasesenia umuntu nago koserete teyo mone none umuntu ikangoserete na musabeire na ntaja goseronde igoma inogende kumusini igona ria ndata kumusabira so that he can be reformed he can be reformed yanyara kwa baga uchiji chimbo chia chimbo chia ati chinga kunecho so igole ndenge nagikelinga kako goseira na ndu munjolirego wone eligo toiralire na ndabande basa kuli understand injira gete yeri tiralinga ki ngano ko mwanya ugwa nali etokochera ono lindo mulisha Yesu Kristo karo mwana mwanya bandi nikagoja goja like a thief yani what it means enkelinga na bara ichinga kijirote yarigani bona yarigani kagoja to ansa gutamana kuliana ni abaino na gotebanga ngaki bituna na tokole tugwe actually gerega sam that's a simile bibiri kera gotebanga igara chuno moibi temine tinga physically gagoja goja kabuli tikilkyo moibi no ege bibiri mine tingelinga get prepared lakini pastor oliswali mungwano yaboliniriya omuibiningo tuchakiro omuibino muntu goche bugo takantyo morore talibo no muibyo yagocha utamanyiti nabira aburaire nabira bene mirimo kale gokwenda onyole nyumba yabuniru nabira abule gende toko ndi gali yago ero etire maige putyo ibire bon uno aro muibi I think the Bible gantyo toleta na muire niri Yesu era gagocha ndiguja kuibera agocha enchireli omuibi agocha yanda igotanga tali gutanga tali gukorerera bono igo una buna igo gwateba bono iga nitinga agi umuntu abangi werende prepare the time wan kwali kome muibi ngo chali nkyoka uno musaji tu abuli bona kwali gotielio moro musenu bono uisukoma yana Kristo ngo jale bono yali ni asimbo chia tieli nebugu ingana lenya saya na masabo kabaledi Mwana wa Yesu mwanchi muligelinga asichile sericheto bono mambia igado chiga chigenda kumyoka kirage gosinkubulia mabuli komenta kwa babiri gato tachukura iligera twende asensembele yomo elio tuchiwakora ugusaba 0741583878 dimaiti bali mwabo linga moisanikire asenchire yaberekema elesini igani nyansu
nanda mangani buate na mangana maya yobonda bwakale na kale buna omulisi utuli na pastor sambaba nyebekire bocha soro mwanchumo ligeri ine nguli tu asiekerere asenamba yesimi gatabalo Getembe Television and Radio. Hello, good morning. Hello. Yes. Hello. Na inche Mbaka kurumagena. Yes, Mbaka. Na inche ndaga nda masi yake. Masi nkolengia oise kusoma story ya Yakobo na Esau. Yakobo na agoserize Esau. Yes. Esau agatama akagenda bongira nome. Yakobo tabete. Akagenda bongira nome. Akirachi koirana niga atumete ngagenda muraro ntango murorenga muntu kina mwabire na nyabirete. Iko ekero toko gosa nadie enka karanganya onye komete keroka karagana nguchigo bosongo iga egere endamu amwirira era aya goeta naenda yo naga nanche imbori riswa lirinde bolingo naga ni pasanga neringa ogotimuka meaning yogotimuka ninki ageko garantua Somalia nga ogotimuka no gotore mesigo yao ase Kristo eko atore mesigo so ogotimuka bono ngentoki no gotimuka omobere gose no gotiga ebibe mbiya mono gotimuka kusire gukwanirwa konge ntubwatu gotimuka no gwesa batu bono koiga gukwanira ngo litwatabanga ase ase matayilinga ase inga mutweke yes mboli amoyo kumoncho moli yero morandi era nili liboli yeli yaboligwe yamase yemo as 0741583878 na 0726447367 kwana ngona into samaigele gama ya yomunso ajwagenda guteseseni abona mambia ime morobuli kurunga sedwa esabato bono lende gutumuko kongro kyogega ogotimuka Mbaka tukwaniraga ase Bibilia una twegere reseni ogotimoko ne mesige mechanderio bugoreti emenga asubugima bwao utanyare kwibugoreria na kuyibwayo monyene nereye Nyasaye kala goteba tujubugorie Matthew 11 bagototebuya ngogotimoko kokera twabugoye mesige ye Matthew 11:28 egotanga njwa sende inwe mwenzi abamwarosiwe negurube emesigo eyeremelito nabo bonsi mutweke na mutora asende igonga mesige tokwanero sogotimuka tokwanera ase okutwegera ase rese ni arero nkori emechanderio bwate take it to the owner oyora kubugorerie egere kare kwa moire you are free now kiagera ayo manyene tugenyara kunyebugori omagotebe bunge meronge bire na kianda ngabugori ari kuruguturiane wegera asende ekiagera inche n'umuororo na umuitongo asenkoro na ino na monyore ogotimuka ase mioyo yino ekiagera iri kuruguturiane nigorire igusu ndiri ororo kubugori gonga kera twaturira asari eri itemerito era bona gotoeria eri igusu encherende twanyorire ogotimuka ase mioyo yito ime igobona ogotimuka Mbaka ko boli kurugari magina mulisi Mbaka boli biyanga ogotimuka okungoro kyokoiga nogotimuka wake mobere nkemoika nkieke igencherende ngakatu atumukire kemoika tu atumuka actually what tumukire kemobere kemoika you also have nini ogotimuka in other words bone bintu nabyo bitokorengere Mbaka ngelinga tunyara ko batu rangere about these things bitu atavanga true noble just pure lovely and what and of every interview na bibi nyara ko babi ko to report yerendo endonge by so doing bona boko nyara to isanigit tole contented admire again ngole giga Mbaka na balimwezi maboli mwisere kila sama buli iga timetinga uliotara isane koyo mubwe kato enda sugukura kwando chinga kichetu chielire gaiga ase studio ya masemo irabe yo mweli. Good morning Getembe. Hello sisi ni wa esabato. Alo sisi ni wa
ndochenga nabagakali kwa 90 kulinda akirete seni wa sabatalo right tinda mayana seki ya yangire kukwana seseni wa esabato alo right okoranga ya mwinire kigima na nyirusira sembeo kulinda bura yana bwatiringana linene na bonkumugania akeria kabire tutacho sieka sio kugenda sabarandia na gukonyora ugusaba katugukora ilisini mambia bon getembe halo seseni wa yes Halo? Karibu sana. Halo? Karibu sana na kenye redia hago senti vina tukuwana. Karibu. Yes. Oh, igoro yogo anjero monto go seiro gendre kumwanja na kumusabira siseniwe. Dago cha gutware mbwa yogo taka kogosera na abande bamusabira siseniwe. Ya wono auto understand ibinjere ngiyenero ngabona umuntu igari tukunya kumusabira takunya kusisindi wako kosera lakini ngobuli kumusisindi tanya sai ndio ni basta ile ni teki visuali elio abolire iwate changamoto alafu uli ngonga ogosisindi gwoko togokwanira ngolinga aye kwa manyore Kristo kwarukiwa na Kristo ndo togokwaniraga no muntu moitabire Kristo raindo manyete nkia kwara uyu ganyete ave even citizen nero uyu gukwanirunga even if na kogosera mara 70 you forgive that mara 70 ndo ndamanya into ba Kristo ngutwa tulenda mwamwa suli tuli mu Kristo kerago sini ni swali ngo tulenda mwamwa montoro mu Kristo tuwe ndio twara ndamwamwa bono ogusini kuko atokumusabira ntuli kumusabira sincho tokosiribo nandole ka usini gogo kenga ogechunga kibo nyasamu sini jina musabira sini nanda agenda akodo ndebo nyasaya akumusesenia asukumurusia sogusali koli agokorete amolete no mulisia teba amuirani actually look at Paul. Yes. Paul bwe ko manyana ekera alinge Saul niga alinge persecute abantu. Yes. Nekera amanyora Kristo lero nero kumurandikire Kristo na kuo kutokumusabira ngo noyu nere aruwaria sali go persecute airana ayara masiseni domine haina arama sisi ntuli kumusabira ngabona sinjanga agite kumusabira ndole mwaye mwino bwa agire permanent na ande mambinde akosere onde ndole mwaye ogolire ngombe no ngani abe narero aye aja guseniwa oto tagetenga nere ka manyori nere abe role model abe ekero kelieke era senionde amina byabona sana ndocha bangi sana bagane tikolende igore chigaki ine katubwa tegali yange kianda chuka twenda sabaga na maya uyiko temire sana tiba limu kunganje tubulio bweka aseseni we sabato halo seseni wa sabato halo do chofle yonsaligo naba somba bo monene gesa bakwe mbiya mono sana itangani mo bwatri na reforma ga banelio giria bagetutu mwana bo mukungo moshege tatabo moshese peno moshe ngoro mo bibo getutu bwacha aje tairo getige siomba ayege tatabe yes yonsaligo imbiyole yando mwana minto moralio minto mokongo chire ngumabuna igasalia oroka karibu sana bono nkiko igura seleseni erese ni natagete na igura ba somba bo monena bakwana mangana yara majara lakini inabwate liswali limo nataka kuba boli nande baise kulingira lindo chenga na be nkoro yanera gwena no moyo no gwena kengi makero kende mwanchanire no monta sa mangana ye chinyuomo kero kende kuonyore nje gongo genda totebe nje bono igondo mu adventista nera ni garo mu katoliki lakini umanyire kona cheki na ontebe nga kero kendo nya kuanganjire goiko aikwenda goiko chenje agonte anta ikoro goiko chenje kure kanisa yole elindo che yana nenya alekane amabuli ayuse biblia ngoira neliera zato ako kiroira ligu Olisia. Biyama no aguna Paul ko nyara ko ga gotanga do not be yoked with unbelievers. Amabuli nivagira kindu yani amabuli ayibibirie koira nilibia. Kiagaraka. Onyo ore ko koranga na koiro chiko ko kore ve yori biya buya tanane ne.
lakini gokonyoranga nobwate enjira yokomuranderia omoretange itakuwa sawa igorende ng'ase enjira ende tibuganje omonto akong'use gochia ase ebibe lakini moreta ase oburabu bwa nyasaye timatusi first thank you Rabi kwamwiranĩrio buya kĩbunge eki nari kũririkania gũkĩrigia tũmũcomere na inde tũkemoe Paulo ngũgĩkwanĩra arĩ buya ng'a nĩrĩ buya kere twaikire ase amang'ana yogo Kristo omonto nere buya Paulo ngwadivaisie roteba ng'a tũbaisa tũyatanani n'abanto bare non-believers enchera ende omonto otari ogwekwegena kwao ng'a kera gweyatanani n'omonto otari ogwekwegena kwao nebe rahisi goikera n'ebirengereri ase ori ore ogwekwegena in other words amafundisa anyorire naye kwanyorire omonto okera mogoikaransa mokoeresana na godiscuss igo mokoigwana bwango ng'a oyonde nabokonyora mogokora muri koigwana kiagera amafundisa aire korwa ase abeire naye amafundisa aire korwa nkobare etabauti yake takobwatarana wa Paulo agotanga bono kera tubwatanire kagere tomulisi wa Kenya 2 Corinthians 6:14 ngona ogeta somera kero tomago igo aye omoisie nkoromoni na bagwero kaigo amarieta ina mange igitatabe igare kaindo bitangisa yatoso migitabu igikorokunga na kige abakorinto yeli tagani ya kabere abakorinto ya kabere isana mo kivugi ya 14 amabuli aya agochara maya nandi nkaruchi ngabono amabuli ayo kubwe balinga samole bakali kunya buli bya nabona ali bategerete le bakubuli kubwe baramo ekroso mige kitabu kya abakorinto yeli ya kabere osome irenga 14 6:14 6:14 amalikago teba igayo muntu mutambe 6:14 timosibera niwa likorogoto amo nabategeneti na nkobwata na kikore asegati yoboronge na ogosalia gusengo sanga kikora asegati yomubaso na omosunte na ende nkobwata na kikora asegati ya Kristo na Beliari gose oyo bwegenete nsemoki abwate amona oyo tegeneti yani in short bwatana n'omuntu oyo oro bwogena kwa yewa otherwise ise ko baigori ori ni yenga oburabu amo no mosu yagweka ni guji ena kyagweka ni guji sega igori chibuli ororo ndinga ki ya komanyete nga emuina ogochi bwatana oyo mino boyo noyo mai ogochi muina abwatana oyo mwabo osenjerende motebi morokereri kara itabe korabo gakwanga ugatukana monene actually that reminds me ekegara this one we give to practical experience indire yata kirenga omoswati omukatoliki ngunyuma mware no mwansirie it is so forced because for no mwaka na roro motwa wenka gotsena ro burabu nabo yabetererete ngoyo iga abatiswe egera banyara ko bakorenya inyaka ande guye ushite igwa ebintu ibire bibere egajara ko bageka rero yunuke kemto oyuno modol kasi uli tuligire tiali onyolanire no murondo ko Kevin lakini yunuke ari mu Adventista oyo ndare mo PH bibirenki yate do not be yog do God believers musibiranigwa na anye muri okwege na kompo bono iranyarekana asaba babiri yunuke oyitabira nenko gendara Kevin ako genda batisu moino babwatani lakini neba konsana asoli onde Kevin gocha egento ngiro wakonde gawo bekangobi ekina kwa nangerenga omusaja nero mu Adventista oyo ndenero mu Catholic so whichever the case whichever denomination bono goikirani egere miroberi egenda bune bwanarata neta keira batiswe egera bakorenya enyaki asobwa Machumulirese ni ya bene ya biriga tutasomia magana mange kolende yunebe tobikiri skolinde asante sana sio kwa watile lesson eiga ekingenchonga obubyale bwitu nigorobole ntuligiria yese our citizenship is in heaven amen mulisia tokora kuruga ka trust banga yokoba tokora kuruga iga actually kangana ende la net onaiga lakini nda singenje na ande program yende kuruga haka yaje tega jedu between so gonko gendero erongogochi bantu beronge ba maiga agetembe TV nabo gikusikia maigelelese yes I'll do that morande wakolere stewardship simba ndo choko stewardship na ko de igoro era ni sawa lakini wagochi kushiriki lakini wagochi
Igaga ndigo bachanga njange chiwiki bere ne wiki ama yalenge. But we said it was Sabbath to Sabbath. Yeah. Agere Sabbath nja jagete. Yeah. Sabbath yenalia gara. Igonde ra gukora. And in any case, Manyafi station inganga kiji akole tu akawa that. Agere chicho liwe. Ongo kwa negekera we station ni the stewardship. Nimbu atake go. Igondi umbati go shiriki. Gekonda. Aye nyamataro kali. Ndeto gukona ndo twali batise nene rero gekona. Gekona. Antu bagekona bali motaleru eru kabisa mube kuroche eligere mutugute. By the way no into a millennium. Yes. Pero after sermon tubwate batiso chogo manya kwa message go chaga iga na ate unga everything is prepared muradi naro amaje naro ondo igwete abatiswe abantu bamyoke batuye komo nene eligere tobe bia. Correct. So bwana. Aso no mwenchi elite togenda soko saba senchira bene kiuma kuraso mulisi otwali. Otongi data tuachira sora semambia bono buya bona singinjo watoro kereire lesson na ndo watunyere nga maene obamenyu boito taliense yebole lakini go bwana takobere goro tata nsa toma tengense yo komlun kororo lakini to sabunga asayons tunyara ko to rejoice na gochenga kegara tu akonyolirae ande kegara nkoya wete tata nsa bono to bwate tuagate na ndo tutangane ando tuorokererie na gotura aso na yo wigoro ase turamenye mijande ta yo tata nsa bono tuasebe kireta seni kiga sama okao all the staff informed the andra ko session na ndo andra ko konya ase chinjira chonse bari wali nyegitali awa bali nyomba once to ave krasora chinji chiga waikera ayo the great physician bali basirili una bamu abo give them comfort and hope beyond the grave pero tora sa sima serituko tuasebe ba mana intwe tora na go tutangana sons no nyani kwaya irenjera kwa dana kuru at this time ainyo ira sogo sabo koiga obara en avion soara kora siritu kolia rero vinyara ka bigo ko baka eta tanya sa oro tolende na tuaga ta siritu koligima ako sabo itu betra siritu so Kristo motolito. Amen. Thank you. Aso no mwenchi mulele ndo chicherege chinsa isato nsemele radio Edwin Mangi stand by asamangana maya senchirilibo kangaru asigatembe fema. CTV tunanyora